Dai ni hti na Madu a kabu gara shiga gaw, Yawhan a laika daw kaba 14, daw kaji 1 kaw nna 6. Yesu gaw, "Ngai gaw lam rai nga nngai, tengman ai hte asak mung rai nga nngai, ngai hte n rai yang, kadai mung Wa kaw n du lu ai." Hkristu hta tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na chyum mungga hpe hti sumru yu ai shaloi e, hpang jahtum shana shat sha yang na Yesu a mungga hpe anhte na lu na ga ai. Kasa Pawlu gaw bai hkrung rawt ai Karai Kasang a lam hpe hkaw tsun ai. Madu Yesu gaw shinggyim masha ni a mara a matu si hkam ai. Masum ya nhtoi hta shi bai hkrung rawt na lam hpe hkaw tsun ai. Kasa Pawlu gaw ya ngai hkaw tsun ai lam ni a matu sakse madun rit nga yang, dai sakse gaw ngai rai nga ai nga shi tsun lai wa sai re. Wa Shabyin Francis gaw, anhte ni gaw Madu Yesu bai hkrung rawt ai lam a sakse ni rai nga ai nga nna, shi asak naw hkrung nga ai ten hta hkaw tsun da lai wa sai rai nga ai. Anhte a makam masham gaw kaja wa manu dan nga ga ai. Anhte ni mungkan ntsa hta sak hkrung nga ai lam gaw, Madu Karai Kasang mungkan ntsa hta matut nga nga ai lam nan mung re. Chyum laika shara mi hta, nanhte n kaja ai laikyang ni hpe mu mada nna, masha ni gaw sumsing mungdan kaw nga ai Karai Kasang hpe shakawn kungdawn nga mu ga, nga jaw da sai rai nga ai. Bai san pra ai masha langai mi mung, nang gaw masha ni aloi ali hte sha hti la lu ai Chyum laika buk langai mi rai nga ai, nga tsun da nga ai re. Dai majaw, anhte mung kaja ai laikyang hte nga sa let, Karai Kasang hpe sakse hkam nga ga law.